Бур ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. 35 иськем пыдын яке таксиен. Балезино ёросысь Исак-Кернёра Ушур маршрутъя автобус ветлэмысь дугдӥз. Та 15 ворсам маршрутъёс пӧлысь одӥгез. Малы адямиосты автобусъёстэк кельтӥзы, вералоз Александр Бекузин. 10 минутлэсь но ӧжыт адямиез тылпуысь поттыны. Таӵе дыр сётэмын вал элькун спасательёслы туннэ ортчем ӵошатсконын. Роман Вагинов тодматскиз тужгес но усто тылпу кысӥсьёсын. Нош Анастасия Тутаева кылзӥз тодмо крезьгурчилэн Виталий Шоркинлэн нылызлэсь шуныт тодэ ваёнъёссэ. Тодӥз, малы Виктория туннэ атаеныз гожтэм кырӟанъёсты улӟытон бордын тырше. 35 иськем пыдын яке таксиен. Балезино ёросысь Исак-Кернёра Ушур маршрутъя автобус ветлэмысь дугдӥз. Табере гуртоос чаклам дырлы эмъяськонние сюрыны уг быгато. Студентъёс но гуртлэсь палэнэ ужаны ветлӥсьёс шугъясько. Малы гуртъёсы автобус ветлэмысь дугдӥз, вералоз Александр Бекузин. Татьяна Князева но школаын дышетскись Алёна Никитина нуналлы быдэ 12 иськем ортчо. Кернюра гуртысь Ушур школае ветло. Алёна покчи классъёсын тодон-валан басьтэ, Татьяна — школалэн кивалтӥсез. Тазьы соос куинетӥ толэзьзэ ни ваче ки кутӥськыса ветло. Ӵапак соку автобус гуртъёсы вуылэмысь дугдӥз. Августэ кык пол гинэ ветлыны кутскемен, понедельник, пятница ми ветлӥм автобусэн, а со тӥ нуналъёсы, вторник, среда, четверг, суббота, пыдын ветлӥм ини. Шеде ке транспорт, маке транспортэн лыктӥськомы, а так ӵукна транспортэн мием ке, а ӝытазе пыдын кошконо луиськомы. Кивалтӥсь пусъе, школалэн аслаз автобусэз ӧвӧл, соин ик ужъя нылпиосты олимпиадаосы ёрос центре рейсовый автобусэн нуллылӥзы. Нимаз автомобильёсын пиналъёсты нуллыны лэземын ӧвӧл. Табере нош мар карыны паймемын, гуртоослы но таӵе югдур уг кельшы. Каль мынам внукъёсы но вань, но тӥни пичи пиналъёсы, внукъёсы но потоно луэ, но до того шуг. Утчано луэ техника, сюрес вылэ отчы, марым, гурезе уд тубы, Балезинэ ведь со автобус пыртылэ вал. Али попуткаен мынӥськод ке, если гурезе тубиськод ке, ижевский автобус ортче ке, дак со ведь Балезинэ уг ни пыры, Глазов, Ижевске лыктэ. Ёрос администрациын оскытӥзы, автобус одно ик ветлыны кутскоз. Та вакыт ужкагазъёсты дасян мынэ, но конкурсэ пыриськем огазеяськонъёслэсь вазиськонъёссэс эскерон арня ортчыса гинэ кутскоз. Ӵапак со автобус маршрутлэн ужамысь дугдэмезлэн мугез луиз. С изменением законодательства это всё связано. Договора у нас, согласно действующего законодательства, ну, изменилось. Мы должны вот проводить конкурс. Раньше по регулируемому виду деятельности. К сожалению, здесь заявок не поступало, и администрация была вынуждена по этим коммерческим ценам провести конкурсы. Кивалтӥсьёс пусъё, та выллем югдур быдэс ёросын. 15 автобус маршруттӥ ветлон вылысь та вакытлы вить вазиськон гинэ вуиз. Ужкагазъёсты кутон азьланьтӥське на. Кернюра но Ушур гуртъёслэн маршрутсыя ветлыны мылкыд карись вань ни. Глазовысь транспортъя одӥг огазеяськон вазиськиз. Александр Бекузин, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Симониха гуртын улӥсьёс пӧлысь ӝыныез котыр выль арозь выль улонниосы выжозы. Со сярысь ивортӥзы Сарапул кивалтӥсьёс. Тодады вайытом, Симониха гурт сярысь тулыс быдэс Россия кылӥз. 40 семья тулыссэ но сӥзьылзэ ас понназы эмъюрттэт сиён-юонтэк кыльылӥзы. Табере Симонихаын улӥсьёслы квартираос лэсьто огъя улонни юртын. Юрт техникумлэн. Кыкетӥ этажаз студентъёс дышетскизы. Табере аудиториос интые одӥг, кык, куинь висъетъем 16 квартира луоз. Кар кивалтӥсьёслэн верамзыя, ужъёс 15-тӥ толсурозь йылпумъяськыны кулэ. Выль улонни басьтозы ужкагазъёссэс дырыз дыръя дасяса вуттэм улӥсьёс. Мукетъёсызлы юрттозы документъёсты дасянэн но. Та уж борды но басьтӥськиз кар администрация. Дыр озьы ик толсурозь пуктэмын. Симонихаын толзэ ортчытоз 10 семья, соос гуртысь кык юртъёсын уло. Та дырлы коркаосын выльдон-тупатъян ужъёс ортчытэмын. Эмъюрттэтэн, сиён-юонэз вуттонэн ужпум сэрттэмын. 11 нылпи садъёсысь 15 группа, куинь школаысь куинь класс ОРВИ висён алямен сэрен карантинэ ворсамын. Таӵе лыдпусъёс сётэ Роспотребнадзорлэн элькун управлениез. Трос висисьёс пусъемын шаерысь 11 ёросъёсын но Воткакарын. Соин ӵош эмчиос пусъё: та дырлы эпидемгож ортчемын ӧвӧл. Ортчем арня ӵоже эмчиос доры 12 сюрс шаерын улӥсьёс вазиськизы. Дыр вань на грипплэсь вакцина пуктыны. Со адямиез куинь пумо вируслэсь утьыны кулэ. Эмчиос верало: ортчем арын вакцина пуктэм муртъёс пӧлын секыт висисьёс пусъемын ӧвӧл. Туннэ питран вылын интыяськем эмогъет ужаз Можга ёросысь Пӧршур гуртын. Улӥсьёсты эскеризы сюбег ӧнеръя ужась эмчиос: невролог, акушер-гинеколог, синэмъясь, лор-врач. Луонлык вал УЗИ, ЭКГ ортчыны. Можга ёросын 28 сюрслэсь ятыр улӥсьёс. Солы луыса ик питран вылын интыяськем эмогъет куарусён пумысен быдэс коньывуон толэзьзэ татын ужалоз. Озьы эмчиослэн ужан радлыказы Нынек, Вуж Березняк, Можга Черкогурт, Трактор но Кватчи гуртъёс. Удмуртиысь делегация Сочие дасяське. Отын вуись шутэтскон нуналъёсы егитъёслэн но студентъёслэн дунневыл фестивальзы усьтӥськоз. Удмурт шаерлэсь данзэ ужрадын утёзы 125 азьветлӥсьёс. Соос пӧлын егит тодосчиос, уж бергатӥсьёс, пуктӥськись, лэсьтӥськись отрядъёслэн ёзчиоссы, мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиосыз, артистъёс. Оглом Удмуртиысь фестивале 125 делегат но 60 волонтёр мыноз. Соосты быръизы сюрс пала мылкыд карисьёс пӧлысь. Туннэ Сочие мынӥсь егитъёсын Александр Бречалов пумиськылӥз. Ӟеч сюрес сӥзем сяна, кивалтӥсь аслэсьтыз дэмланъёссэ сётӥз. Будем ориентироваться на вас, потому что так или иначе в ближайшие годы вам предстоит менять и этот мир, и страну, и нашу республику, и наши города. Поэтому вот со всем тем, что вы привезёте обратно, мы готовы работать, формулируйте их какие-то новые концепции, какие-то инициативы. Будем вам очень за это признательны. Ужрад ортчон вакытэ ик удмурт шаер пумиталоз куноосты. Егитъёслэн но студентъёслэн дунневыл фестивальзы радын таяз шутэтскон нуналъёсы ини удмурт шаерен тодматскыны 26 кунъёсысь 50 пала азьветлӥсьёс вуозы. Италиысь, Германиысь но Словакиысь уж бергатӥсьёс тунсыкъясько Удмуртиен. Соос асьсэос вазиськизы, пусъемын вал туннэ пумиськонын. Но таӵе ужрадъёс кык полэс пайдаен берытскыны кулэ, пусъё элькун кивалтэтын. Шаерын лэсьтӥськись продукциез дунне рыноке поттон понна одно кусыпъёсты тупатоно. Соин асьме уж бергатӥсьёсты мукет бизнесэн тодматон ужез ас вылаз басьтэ элькун тӧрлык. Асьме уж бергатӥсьёслэн ӵектонъёссы пӧлысь: омырез но вуэз чылкытатон фильтръёс югдытӥсь сӧзнэтъёс. Соос туала инновация амалъёсты кутыса лэсьтэмын. Юрттоно дунне рыноке потонэн гинэ. Уго дорамы вуэм кунгож сьӧр уж бергатӥсьёслы но асьмеос но нырысь ик тунсыко вуз басьясьёс сямен. Кылсярысь, Италиысь вина лэсьтӥсьёс Россиын дистрибьюторъёсты шедьтыны тыршо. Станокъёсты ёзъёс лэсьтӥсь немец компания но Россиын ужаны малпа. Предприятие усьтӥськыны быгатоз Удмуртиын. «Бизнес для бизнеса» нимам пумиськонъёс табере ӵем ортчылозы, пусъемын вал туннэ. Та арня вискын Удмуртия «Бизнес-успех» форумез пумиталоз. Отчы Россиысь 200 котыр уж бергатӥсьёсты возьмало. Туннэ Ижкарын кужымзэс мертазы тылпу кысӥсьёс. Ӵошатсконэ пыриськизы быдэс элькунысь 40-лэсь ятыр команда. Кызьы ортчиз ужрад но кин вормисе потӥз, тодӥз Роман Вагинов. Внимание! Старт сётэмын. 10 минут ӵоже тылпу кысӥсьёслы ӝуась юртэ пырыса, калыкез тылпуысь мозмытоно. Ӝеганы уг яра, соин ик соос огкылысь йӧн-йӧн ужало. Сьӧлта ёросысь команда нормативез быдэстӥз, но стартын ик тылпу кысӥсьёс кӧня ке янгыш лэсьтӥзы. Гуртазы ини ужзэс эшшо но умойгес быдэсъян понна вань со тырмымтэосты одно ик сэрттозы-пертчозы. Во-первых, помогает очень групповой фонарь. Во-вторых, стараемся держаться друг друга, то есть вцепились друг в друга и пошли уже, куда пошёл первый, да и направо-налево повернул. Так и за ним, за мной звено пошло. Тылпу кысӥсьёс понна та дышетскон огъет быдэс ар ӵоже ужа. Туэ татын соос понна дымокамера ӝутӥзы. Табере котькуд дышетскон зэмос учырлы но улонлы матынгес луиз. Туэ ӵошатсконэ 40-лэсь ятыр командаос пыриськизы. Котькудӥз команда дасяське, одно ик дасяське. Выступать каркод ке, выступить кареме потэ чебер. Аслыд но мед яроз шуыса, ну и ужын но яралоз. Командады кыӵегес? Командамы милям ог люкам команда частьысьтымы. Озьы ик дышетскимы, татчы ветлӥмы одӥг пол, дымокамераез эскерын шуэмсен шӧмъян. Тужгес устоосыз пӧлын туннэ Дэбесысь тылпу кысӥсьёс. Таӵе ӵошатсконъёс туж юртто нырысь ик огкылысь ужаны, шуэ Александр Шуклин. Коть кӧня, кызьы шуоно, дасяськы но, пожар пожарлэсь пӧртэмгес обязательно луэ. И нестандартной ситуациын таӵе, вот именно тани та тренировкаос юртто нестандартной ситуациын ужан правильно. Удмуртиысь тылпу кысӥсьёс быдэс Россиын кужмоосыз пӧлын. Азьланяз но озьы ик мед луоз шуыса, ялан выльдӥське ужан тӥрлык, ӝутӥсько нимысьтыз огъетъёс. Кылем арын со Балезиноын лэсьтэмын вал, нош туэ тани Ижкаре но вуиз. Поэтому мы каждый год открываем в каждом районе теплодымокамеру, строим своими силами. Ну, к счастью, у нас это получается, и ежегодно мы собираемся всем нашим коллективом удмуртским в том или ином районе. Туннэ ӵошатсконын алнашъёс но дэбесъёс сяна, вормисьёс пӧлын озьы ик Ижысь тылпу кысонъя одӥг номеро часть. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сьӧлта черкогурт шорын фонтан ужаны кутскиз. Таӵеез ёрос центръёсын ӧвӧл на. Фонтанэн шутэтскон инты кылдытон проектсы Сьӧлтаослэн гурт территориосты азинтонъя федерал программая грант утӥз. Нош со 2 миллион манет пала уксё. Со сяна юрттӥськизы на интыысь ужбергатӥсьёс, огшоры мылкыд карисьёс. Огъя 3 миллион 300 сюрс манет уксё люкаськиз. Фонтанлы миллион манетлэсь трос коньдон кошкиз. Со бадӟым проектлэн ог люкетэз гинэ, татын бадӟым парк луоз. Тол вуытозь кылдозы югдытӥсь юбоос, ӟусъёс. Та инты Сьӧлтаын тужгес калыко инты. Нунал ӵоже та парк, та пыр трос адямиос ортчо. Нош кемалась ик ӧвӧл татын номыр шулдырез ӧй вал, куакъёс но жуг-жаг гинэ. Ветлыны ик кышкыт вал, шуо гуртоос. Али фонтан котыраз трос калыкез кыске, ӝыт уката но чебераське, со тылъёсын югдытӥське. Азьланяз нош фонтан крезьгур шудэмъя ужалоз. Татын курытсэ юыны, тамак кыскыны уз лэзе. Куке но аналтэм инты пумен шутэтскон, люкаськон, пумиськон парклы пӧрме. Ми тӥни та фонтанэз кемалась возьмаськом вал ини. Тани милям ӝытазе пиналъёс но шудыло, бызьыло, шутэтско та фонтан дурын. Ӝытъёсы тани пинал калык но потэ шутэтскыны, соос учко. Фоткаться тани карисько туж трос, интернетысь мон адӟи ини фоткаосты. Атае данъяськыса вералляз: мынам ныллы Иоганн Бах кадь луоз. Шуныт тодэ ваемъёссэ тазьы усьтэ крезьгурчи Виталий Шоркин сярысь нылыз Виктория. Аръёс ортчемъя нылыз зэмзэ но ӟеч крезьгурчи луиз. Туннэ со атаеныз гожтэм кырӟанъёсты улӟытон бордын тырше. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Тани та пичильтык висъетын «Шулан» ансамбльлэн кӧкыез. Кузебай Герд нимо гимназиысь крезьгур доры кыстӥськись дышетскисьёс ӵапак татын нотаосын но крезьгуро инструментъёсын нырысьсэ тодматско. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, у тебя даже интереснее, между прочим, вариант остался, да? Саша «Шуланын» бадӟымъёсыз пӧлысь одӥгез. Чиньыосыз крезьгурез улӟытыны дышизы, но чузъяськись гурез мур пуштросо шокась лэсьтон понна тыршыны кулэ на. Пияш горд сюйлэсь лэсьтэм шуланъёслы синмаськиз. Мукетъёсыз пиналъёс аккордеонэз, блокфлейтаез быръизы. Мне нравится здесь заниматься. Занятия проходят весело обычно. Ӝуась синъёссэс адӟиськод ке, мукет крезьгуро инструментъёсын но тодматэм потыны кутске, валэктэ дышетӥсьсы Виктория Шоркина. Ӧнерчи ачиз крезьгуро дуннее выемын, нош инструментъёс со висён выллем. Мыным кузьмазы вал та, туж пайми вал, малпасько, мар та таӵе коробка, кызьы соин шудыны, мынам азьло адӟеме но ӧй вал, уг но тодӥськы вал, что таӵе двойной варганъёс луо. Виктория Виталий Шоркинлэн нылыз. Тодмо крезьгурчи 2013-тӥ арын 58 аресаз улонысь кошкиз. Та вакчи дыр куспын со 60-лэсь уно кырӟанъёс гожтӥз. Вордӥськи мон Куроын, Пичи Пурга районын, дышетски интернатын Аксакын. Тодмоосыз пӧлын «Вордӥськи мон Пуроын», «Куке куриттон мынэсьтым», «Чагыр инмын пишто кизилиос» но мукетъёсыз кырӟанъёс. Атаезлэсь ужъёссэ Виктория али выль сямен улӟытэ. Студиын пӧртэм инструментъёслэсь куаразэс гожтыса, кырӟан гуръёсты узырмытэ. Алигес со озьы улон монэ берыктӥз малы ке но. Мынам туж потэ, адямиос медаз вунэтэ Виталий Шоркинэз, кырӟанъёссэ, тросэз малпало ини со народной кырӟанъёс шуыса. И мынам туж сыӵе усто пӧрмиз, шуланъёсын, пиналъёсын ми туж шумпотыса соосты шудӥськом. Нош шудыны кулэ, озьы гинэ кырӟанъёс азьланяз улозы. Виталий Шоркинлэн та дырозь кылемын на кылзӥсьёс доры вуымтэ кырӟанъёсыз. Соосты но улӟытыны кулэ, валэктэ Виктория. Ваньмыз одно ик луоз азьланяз. Али нош дышетскон арлэн кутсконаз крезьгурчи доры мылокыдо лыкто покчиос, соос эшшо но ужаны бурдъято. Уго «Шулан» ансамбль Виктория Шоркина понна Кузёбай Герд гимназиын ужез сяна, семьяезлэн бадӟым люкетэз но. Анастасия Тутаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна ваньмыз. Иворъёсын мукет возьматонмес учке ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.